Get me through the no pretense. Communication can be so tense. You got this way of making so much sense. Jumping through puddles, we drive and we cuddle. Got my brain up in the muddle. I think I'm in trouble. Oh boy, you must be trouble. ふとした拍子に自分の影を落として、意図した狂気に詩人の汗を拭った川底に怯える魚の影が突然足元しく諦めた自分。当時の私は高校生でも方向性では公共性。どこにもないなくならないなくならない。恐れているから外に出ない。また知りたくないから関わらない。